Kuna Kongo la Angola tukatutambika ayaya kuna pewa bazebi ni vingila batatu vingila kuna mukwe songa dimbu kya uki kakenina kinsuniko kena dimbu kya seve ya ndongo yaya wapatika murana nsangu depuis 98 takimbangu watoko kuzifova fwetu kwenda kuna mkamba bakwana kusakunu samke na kumukono tata wavova katakiria tinakila kumukwenda kumkamba na kumkamba katakiria tikinkwatike yaya uzifova kwa ubu yendele kuna Kongo rentotela beno bole kwa tela meno luenda kula tuka kuna Kongo rentotela diambuli yekuna ni lutela ndena na bisa mwinda kuna Kongo rentotela kaba sala mwinda beno na fofa amboka yaya ni kuna tatuka kwenda kwa mwinda wale kwa kusala kwa Kongo rentotela yaya watachitela meno yendeno wolo kwa mona ka yendeno beno bole amboka baba bingi twa mudi bundu chikani tena mana mfumu nange kuna Kongo rentotela na mana santembe beno bole kwa lutula kuna lukada mboko bala ba Kongo ba zololo mukwetela Kongo rentotela na manima rana mbodwenda beno yendeno on éclaireur do santembe mfumi ole myanka kataye kale la munzida danna tabantu taye kale la munzida ya tele tikani kuna unata ni kuna ufuti yongela kungu ya tatu twende beto bole tele ti meno kibeni ni lunata ti kuna Kongo rentotela kalumona ni wonga katuzebi anzina ko talanda mina bikata mumpeve entete tatula kuna Kongo rentotela
ibundu ya tata onda batambula nsangu bamona lubwetete batuka malla faire de prière basaba batelele tinzenza zole zitatuka malla zitakota kumbanza kongo bamweni lubwetete lubanda mutana ndansuka muna akutatula ekamu kwetali kongo lentotela tugwaba nenawo ubatutala beto tubayudidimbe bawume batuyudidi utatati beto bana bamatsuwa beto banzenza bayama batele mbikuri mbila tata lobi tinsangu situtamuri kitata mpimpanyi atu bango baniba batuna ta una basambila tata onda vonka fwa gana akasekela ngoko tutele beto yaya ututambikiri ku mwamun so mutuli kwe yokele bututati yaya ututambikiri mukuzina misa muinda bisikongo dantote na bakana batatikana beto katusanga na mission ya beno ko ukatutela masebe no bole kuna kulutukiri ni botu diati na ni beno bole kwa kwenda tela na kadutulisa beto katulenda atasanga na kunzina kwa tulusonga tuelete kuna kwimba muntu watu bwana kongo lentotela teleti muntu lubwana kuna militaire ngatika tunata tule tulana militaire na ichoke watu bwili nimbe kula defa yandu watu bwila bukatala tata mutelele kani mwana unakula chimbe fati ade kabo beno katika bisani tusegezela ya kaka detail boba sololo kandeni na takuka ngabo kuna kuimba military na wachoka sangi litanaka ya bangu bantu bawonda military watatikana mfumbu ya na defa tele kaluko endako kanchina na bantu banilutambika ko musabuka sangi yo bantu bawonda ngoko ya tele mboka milutango ni namkashinichi mpimba ina ya mutaka étoile filante ninjina jitasongi isa kuna mongo pimba na bangu 2 bisi kongo lentote la boba vumbuka batele sabu bitoka mona katutaka sebyako katoleti mona étoile filante za mpila yoko kongo ntamata mona dingucho yangana tanna katayenda taye takimbangi na kanda dina ya fita kimbangi kwa futukisa ya fovele chibwabu bulukeri ku kongo na matsuwa saluki bakutambikila mukimunza kwa kunikunje ka kuteka kachasa ni mvwala ya meno wakasarila ni bamama wakayonzi ka mukongo ya makuku matatu na tena masaki mvuka kya bamama musambirila ka kongo ya ntete nsi kengerila bakengirila ka yo bonzo tuli ya kengerila beko kana sala kengerila nsiko tsa kotele muzimfita emboko ya nzole lufuti bana lusantu lulusali la beno ba mama la sumbanchi la sansansana za Kongo la vutulongesa ki mundu we bala ba Kongo na ntsilu za Kongo za vila de manadingi de neno beno ba mama tuka muna tuka batata balusa kumandima mukingunza bwa ubuti tela beno la sali la mvwala ya beno ba mama lokana kisabu mu Kongo yeta batika kimfuka kuna pointe noire akaba yaya bonsuku bataka babongele cyo mukinsunike kandi kimpala kimfuka bayaya sema banza ediamu ya tata yaya vita kimpa kakweni na tata ko dikota mukatira kimfuka kujilurana kujilutela kabwelu diati na kabwe kimfuka kya ba mama vous êtes autonome contre baneno ya personnel belo ba mama mia musamulu zololo mujili kabelo ba mama kufuka na mujili kidi mu Kongo batata ka bakota ndi oni baba mwanga sakingunza tuka muna ntuka mu Kongo cha kingunza bile mozamsa muntu bana ruve uluyula tala ya mutata mfungu na mana binda bana tikatata ya mwejibo tunitile dia yidikila yani petela kwa kalutela ngeka yandi akolo wananga malongi tangu sasa nsolo website itimbucho tanzacha tela masa wa ubuku mputu eka bamama mukungu tikatona babingi ko bamama mpema nsinga ni mpasi beto bakento bimpala mpasi beto bangayani bakaka bavova mbo yani mwana fyoti kwawe bweka nini natina mvala ya vita kimpaka beno wako mini myao katsunika napatika mutambula nsangu depuis on a jikotela mu 94 mukingunza ti butayenda kunambanza ko sona wakumbonga de 22h10 muturana rituel ya wiyi tusala murana chisambu chochi tusaka
na mikunga na micheno myeneto chini jimbu cha peto bitambala myeneto mvana zeneto watati soni kabyo mbobo wa yalanga sabyo ntangu na yufana mbonu kwenda bulutela mu kongola matsuwa mbonu kwenda muna kinsasa bulubonga bayaya bawo ko batela ma mbonu kwenda tibu na kongola ntotela mitingu chigole futisana sa oke tingu cha uchika tina chinsungo chikuna kwa tolo una banza na bale banza madikana yaya ushifu tukisonga kuna kwetata mfumu mkuu kongo te mama wele kushibuta mumweni tabu nani titata mfumu kuntatonga akweke na njokisa mama tele titata kushikingiri katama kubama tisala lamiwo menonjele moka na tata mfumu kutumalisa boko nikwiza wele kota kuna shikingiri katata mfumu mkuu mboko bafutulu duka bazakale badiri mukamalisa kumenonjele mama mukafuka mtelele mutomo kuntala menoni mvita kimpa wapalu waka wakati mukuntala kunjene tala mama sebisa tesininga wasa tesini chichanya memenon tangu za sansoni ya mukagana directive wabwe bulutiatina ni mina ni kwenda andiki tingu cha uchi cha jone chililwata chini samucha yandi kulione ya wita ta mfumu mu 99 ou 98 ntaba nsoka yenda njeto lokande ndikaka kukongo tata shiri tambola nsango ba mutelele ba mama batatu basolele mukongo basongese bena mvala za jone kaba kuntelele mkumbuko kananye beto bansomo likundu tata sana de ka kashu tumu nsango cintangu na kuifana monita kananye meme mama mbikuli wele mukatira libundu wakati ni meno tata tele ka kuntele la mkumbuko sampeve we tangu na kuyafana bekunita kwenda mu 99 taila musamu ya mikana pale na pale kunitavumbuka kunchafunga kwani ncheli kumavula chivumbuka ana mbazi za tatu batele vumbuka fuka mawo timbu tushukundwika wakumvala ya shongo tatwata ikakana yobeda chipebu tutele fuka mawo mfuka bane tanda una mungu kusuku tibobu mvala ya shongo tatwata samucha vitakipa ensangu zote atantuma mkoda wafwa watangu nazo tubotu kwecha salatu kwecha ni kambala chauti njeto lotasa nansundi mongo weko batangu mumyanga twele kumyanga bishi myanga batata lidunga batata amaro bula jula ko bawo nsango ba dikelaso bishi myanga baketi kunko kisabu bulu batele chibwa kutuku yeni chitambala cha mpusu weka kwelwachi musalu choche nako mboko ndakuna kuifana yaya futulu tachimoni kuana na tubu wata kakati ngu chitata nso tubu kuana wata ya mpusu kabi dimu wogu benati gamo koma mfumu twena kala mfumu katela kwa chibwa wogu chitwata katunta ni yirigisa kako mebe chauchi bobu ni saji ku Kongo ni boko ani lwatatu kwa kudu mputu taba za baba nso mchibaba so kache nani bunanzo chekachanta donc botu ko sari dini kabuja tuweni ya fita kimpa wa Kongo baya bakelama tasala kato muno tatisiku attention kingunza ni boba potisla cho fa cho sa mone cho le fonda kuna o sa mone cho le fonda siku il faut kele ya il faut ya baya faut baba sakopte una zololoka nemisa siku il faut beto tamulana lufe ukakwiza kumsongeze ko yaya eti mulibundu eti kwa busiku kekanda misa bozo kutashirisa kuba kukongo kuna kwetata malanda kulele ya myawida bayaya ba mabundu bayonza manegana yaya tele batula mu Kongo no chizonze no na lugwa na buneno mboko kuzulu na lwana lusafunu luloka kwenda bisini bazulu muzimbo izeno mais avant bunamisa siku ya yaya tele bakala meno mapama tunamisa meka libara ebi mangu bya bingi bitamulongwa ku Kongo bale mubuta bakota amasiku bale mubakari salu bale mokwela kabi mangu bya bingi bitamulongwa una tele bonde mu lwana kasukulu echa Okele munzila ami elulego okele munzila ami
kanu kwapanga zulu entoto wasola itumba manza kongo watumba zintumwa za lulendo muzakasansilu zangu yemunata mwinda mumbanza kongo tamampungu tukutondele mudimbu kya ngolo kya nsinda kiwasonga kina kya zengo kila zingu kya sielo kyako yaya vita kimpa munungi sadimbu kya nsilulu kya mbanza kongo ngati kya kota mutezo twatia twa nlongo twa mfuya mfu muyala kwa beto ye mutukoti samu na bitezo bina bya yimbukila mwela anzi wa ubutu nsolele ye tukuba mane mukotamu na bitezo bina bya tia twa nlongo muyimbuka mukotamu lusansu lwa mbanza kongo tezo kya yaya vita kimpa kya tutwarisa ye kya tuzibulila salu kya tsatsukulu bala ba makongo ngeta lulendo lwako lwasikila yemveve ya mwanda velela ya yala baba mama babonso na mumbanza kongo pasitwa viluka mukota mumbanu ya sala ya bikwa kwazintuma zatambula mwinda ya bidimu bya kongo nsinda za kongo yakinlongo kyambanza kongo muna nsinda mpandu kya yala kwa beto muntangu ya uyi pasimana mawaya mampungu masikila ekala bonso bumena masolama una masinga bulolo makimpefe kongo tabinando nibalongo basanga kabaswe masinga yala wayala santa kongo nsilu ngeta yantete matondo kwa tamampungu watuvana kabudidi mbanza kongo kinguza yansole tuvudulu vutula matondo kwa yaya vita kimpa watuveni salu ye kabudidi tu kamuna tu kamukinguza yaya tuyonza manefa ava yaya beto sebi bala bakongo ya matsuwa dini kabudi watuveni yaya mukingunza kiwafuila ngeye ngeba kujoka kampamba kwa yaya mulyangu chiwakala mulwata ya musarila bya kinzenza ni dina bakujoka bamingisila yaya ngewa zanguka bakujoka wanienga bonso ntingi utona joka muntangu za uzi ewazanguka mudimbu kya bembe uyalanga mubitezo ya munansinda mpandu yaya ngeni ngudi yaya ekabo tutakwa nge yaya ni matondo kakatama fula ka mbawi bakujokila beto utulomba anga kantangu mbawi iya vanga bimbangu mumitoto mya kongo mudiamuti mana na balujokela tena kikandalo ni mana kwa makini bajika manenjilu yaya beno la zanguka ni beno lifati kengere la kongo ni beno lifati tuvunga ni beno lifati tuvana ngolo eni lifati tela basaba kesa makongo yani beno lifati kulu muna binwanu bya kongo beto mubaka kimpwanza kitunjali na yaya yaya boni takwa ngejeka kanila kumukako kasi matondo kaka mbau ya vanga mbau ya jana kwa bana bakongo babonso no mbau ya nemisa nituza bana bakongo bwabu bafayika mu bujogo ngo bafayika mu kimpasi mu bunokina yaya bakusalila ya basalila bonso bona nsilu za kongo za tuvana bangu mudi wado tutondele ntonda za zingi baneto kintwali yaya ensila itola kwenda mfutu nemisa zikulengele yaya muna nukuja msole mungu onda yukwiza mbau yoya infotile mamukongo ya matatu wena mona zintumwa wena mona bisali bya jonsolo yaya kubafunga kwa kubasalila mtsilu za kongo ngurishi kwa mbongi akipende kumla kingunza mzaimba mvita kimpa katamana kwa kumkusanga katamana kwa kumutwasa siasa ngeta tegela matu ngeni mama ngeni kumanguri kwele kufutukuri ntande man ayu
kabashira bedu shishina kansi kucheni tutondele kongo dikuluka dikakuluka imanga tula mona bwa uko diawo sakumuna ndoga ya bayaya kumputu ya mvimba bayaya mvita batelama bonzo batelama bayaya mwilu ansi ya mvita ni nguti ni nkumba nguti waba bonzo no nkumba nguti wamfuma kimbangu nkumba nguti wamfuma tuwa nkumba nguti woze ntuma za zozo za Kongo mama mvita kimpaka baswe bansi ya ndo fova Kongo teri kandombe tibanyembo basanga Kongo na bila Kongo mumono muvaika mkumba nguti muvaika basima matatu kimbangu mpati toko na bankaka yangwa yada tutima Kongo ya usika masaki dimbu kyokyo umbaza mputu yi le 2 juillet bayaya babonso na mputu bafukana banamisa ziku ya mvita kimpaka baswe bansinga tala mumfika tala kumbazi tala kata mbuga zifana ne ya tutonde le bujodo kuna matoro no kuno ndaka imana kasbulu esha kasbulu esha kasbulu esha ondre